Abbiamo a Sant'Antimo, guardate qua che bellezza, guardate. Un broro, un broro. Tacino pisciaiuolo. Antico e pisciaiuolo. Ah, prego. Antico pisciaiuolo, ma veramente pisciaiuolo, però. Non come l'altro che dice fanno i pisciavini e poi li fanno. Ah, bravo. È nata proprio, è nata proprio. Vai, vai. Che si crede? Dicetemi voi che Purp, cozzica. cozzica, fasolare. Mamma mia. Vongole, van, gamberi. Guardate qua che cozzica. Ostiche. Ah, pure Guarda l'osso. come fa bello, ah. Guardate qua, guardate. Guardate, guarda che Guardate fischizzo. qua, fate voi, guardate qua, tutto caldo. Tutto guardate. Guarda qua, va. Te, te. Sì, guarda qua, vai, Vai, vai. sì. Solo a Sant'Anna, non è a Porta Capuana. Venite a Sant'Anna, ma quella Porta Capuana. Vanno a Porta Capuana, buttare i soldi a Porta Capuana, buttate i soldi qua. Ehi. Piazza della Repubblica. Piazza della Repubblica, Sant'Antimo. Guardate qua, guardate. Andate a Porta Capuana a mangiare zuppe e cozze, venite qua, ehi. Venite qua, ya, padre. Dici pure tu. Ah, lo ci vediamo. Coppa pagina mia. Ti vedono tutti i cantanti di Napoli. Guardate qua che cozzi che, che, che cozzi che scoglio, come ci fa? Guardate qua, guardate. È peccato che mi posso mangiare. Per vino fegato. Guardate qua, guardate. Che bellezza, guardate, guardate. Ma non ce ne sono più come lui. Non ce ne sono più come lui. Grande pesciavendolo. Sta ordinando, sta ordinando la roba, sta ordinando. Sta ordinando la capo pure. Guardate qua, guardate che bellezza, guardate. Guardate qua, guardate. Pure tu ti mangi, ma te lo fu. Te la mangiare zuppe e cozze. E a cattare zuppe e cozze tu. Guarda qua, va, che bellezza. Troppo fresco. Guarda là, guardate. Guardate come era per l'osso, guardate. Qualche ristorante se si dice volessi qualche, qualche ostregare si dice. Ma senza offesa sembra un mestiere. Guardate là, guardate. Senza offesa siamo del mestiere. Ma quando hanno fatto questo mestiere? Sono 35 anni che lo faccio. Sempre a Piazza della Repubblica. Sempre a Sant'Antimo, Piazza della Repubblica. Non c'è sta scritto, no, pigliamo pure la scritta. La coppa, coppa. Vabbè, ma lo sapete però chi è, lo sapete chi è questo signore qua, lo sapete chi è questo signore qua, lo sapete bene, guardate qua, guarda. Da Ciro. Da Ciro, guarda là, va. Ora, vedi pure Guarda là, va. Oh, guarda là, va. E te, te. Zuppa di cozze, guarda, nemmeno la piglia la macchina. Gli ha portato Capuana a spendere 10 euro per la macchina, la benzina. Poi da la tua, la tua si trova posto. Si tu, ci vanno 30, 40 per mangiare. Tu vieni qua proprio a Sant'Anna. Guardate qua, guardate che bello. Poi c'è un altro negoziante di Sant'Antimo che pure sta incazzato con il comune di Sant'Antimo. Per Bilà Munnezza. Lui è fioraio. Fioraio di Sant'Antimo. Guarda che stiamo facendo, sto... Buonasera, sta folla. A terza Ha fatto rete. poche folle, buonasera. È venuta la terza Meno rete. male, a terza rete, vai, vai. Vai. Salutiamo, salutiamo a tutti gli amici. Grazie, grazie. Buonasera, buonasera. Prima E prima a a Sant'Antimo. Ok. Da Maurizio è tutto, buonasera.